Ok wubitima kica peko tye i sound ma megwa man i kit ma onongo an abedo ka kubbe kwede kwedwu wutima kica ni dwana pe obedo ka winye pi peko ma onongo obedo tye manok kaka eni-ni wuye wek awac botwu gin ma tye ka timme ki nino ma tye-ni i kit ma acako kwede ki gum marac onongo dwana pe tye ka winye ento ni tye ni wan watye ki peko malit tutwal man ma otimme ki i Kalongo town Kalongo nongo tye dong town council ka kit ma atemo niang kwede Kalongo kono tye i Agago ka ma in inongo ni jami mogo tye ma otimme ma kwo pa dano orweny ki iye. Lutwa to man obedo to malit tutwal angeyo ni i kare mukato angec wun wuneno i Lakwec TV kakany wan wabiketo ka maleng kit ma dano mo bia ki i Butaleja ma en obino ci otimo tic me tekwaro ma mege ma omiyo lukwo ma onongo gukwalo kwo gukati woko ka maleng ka ma onongo gin gitye ki iye. Wange eni-ni otimme bene jami ma cokcok ki man ento otimme ki i Kalongo ka ma in inongo ni ma pud peya karama onongo oromo nino ma onongo pe bor tutwal ki karama inongo ni kwo mono obitimme ma in inongo ni luyak gubibino ki pikipiki gin aryo i kare ma gubino gin aryo ada joni gubino calo wacci gitye ka loko cente ci dong awobi ma onongo tye ka cat ka kenyo pien dano joni eni gubino ka ma nongo lubiacara tye iye ci latin awobi ma onongo kibino bote calo kimito loko cente bote en dong wire ma kiwaco ni kong ekonywa ki cente aloka en wire ka kwanyo kicaa cente wek dong elok cente pa luyak-ki ki gum marac luyak-ki gukwanyo mudo ci gutugo celo en cut dong kare ma gucelo en ladit ma onongo gin gitye ka catgi kwede ripot bene bino ni en lokke bene ka neno me niang ngo mutimme luyak bene ocelo en ci kwo ma mege ocito ci orweny woko dong gin mukene mutimme lutuwa ene ni i yo nge to aryo man mutone malit-ti nen calo jo ma paco gwok dong gutamo ni bene ginong oluto ajwaka mo ma bibino paco ci konyo i kit me ngiyo kor lunek nek eni-ni ci gukelo dano mo ma kite dong ripot tye ka kati kwede wacci dano ma pe ada mubino ci ocako miyo yadi mogo ni omyero dano gucam ka in ineno ma otimme en ki i Gulu University ma an bene calo ladit Ben atimo documentation iye dano ca-ni nen calo onongo obino obino en ki kodi yubbi enoni dong lutuwa an I kare ma ripot eni dong onongo an, an abedo ki kwed ma mega bene ci omiyo dano ma gubedo giminiwa information eni kulu ducu tye ma i kine ka dakika manok adada nongo wan watye live kwede wa ki ka nongo pien ni i kare ma dano eni obino ci omiyo yat eni ni myero dano ocam ci dano obedo ka camone ci dano adek kiwaco ni i kin dano adek ma gucamo-ni ngat acel ki gum marac ma en onongo LC one me adwol man ka ma gin eni otimme ki iye ki gum marac kwone ocito ci orwenyo ma kombeddi eni ma an aloko-ni dano ma myero wakubbe kwede-ni en tye i wi lyel kunu. Dok bene kitye ka yiko en won kom me acel man ka ma en tye iye en ki i Kalongo kunu. Angeyo ni kobedo pud information pe atye ka kelone ducu pien amito olwonge kore ki kore ka inen dano eni obino wek nongo owac nying kabedo ki te paric mene ki dong ka ma nongo jami eni otimme ki iye en omiyo ineno pud an atye ka kelo a blanket information dong i kare ma to enoni otone kikwanyo kikwanyo kom lyel kicwalo i polic ma ki kidiko ni postmortem report me pa lato bene dong odugu Aneno dano ma kilwongo nyinge ni Afaf Peter tye ka wacci ni Deben your voice is low pe angeyo ka gwok tye low wukonya kong wek nongo ange ngo ma aromo timone ka just in case dwona tye low wukonya kong wun wutye ka nene ka kenyo wek nongo anen kit me yubone pien eni man information ma pire tek tutwal ma omyero dano pe okeng. Ci atye ka kuro komen ma nongo nyuto gwok ni dwana tye maber wek pe dok nyo aa ki kaka eni ma nongo dwana dok dano pe owinyo. Atye ka kuro komen acel keken ma gwoko nyo moko ni dwana tye maber wek nongo an amedde anyim. ki lok ma nongo tye kakany. Ok aneno Fifi, Fifi tye ka wacci ni your voice is now clear ki dong George Kidega bene tye ka wacci ni you are clear apwoyo Olal Joe bene tye ka wacci ni I can hear you lakwed opwoyo matek tutwal. Ok. Wubitimo wa kica pi sound ma onongo pe obedo tye. Fiona Uma tye ka wacci ni it's fine now. Wapwoyo matek tutwal. Wapwoyo. Ci man jami mutimme malit tutwal ki i Kalongo. Dong ingeyo ka wakelo lok ma kama eni-ni pol kare nongo neno watye i kit me neno ni dano ma botwa gugwokke ki i kodi jami ma gwok koni kel ayela ineno nongo konyowa i kit me gwokke ki jami ma nongo waromo yokke kwede i anyim ma nongo gwok koni en kodi dano ma kama enoni bikene ci lutwa ko wek akubbe ki ngat acel ma en tye botwa kaka eni-ni omera. An apwoyo tutwal. Eyo, in kombeddi itye live i Lakwed TV, dong gin ma obitimo maber loyo, ibikonyowa ki nyi wek lwak ma tye ka neno onge in ki dong wabidonyo i lapeny mogo matino tino ma lubbe ki gin ma tye ka timme botwu kunu. Apwoyo matek omera. Apwoyo. An nyinga Samuel Beka Okot. Apwoyo. Yes. Apwoyo lwak ma tye ka neno Lakwed TV i cawa ni. Apwoyo. Apwoyo. Yes. Yeah, now uh, angeyo ni kunu bene i yub me lyel uh, nongo in itye ngat acel i kin pien lato ni uh, ca mukene nongo tye dano macok kedi tutwal. Ci nongo i kit me yub bene nongo in ca mukene tye bute mukene ma obimito in nongo ni pe iri botwa kany tutwal. Dong an amiti in ikonywa kong kit ma gin enoni ocakke kwede pien ni wan wawinyo ci ingeyo ca mukene oloka ni ka ce inen information pe watye kwede maber ca mukene ka wacwalo en enoni ci gwok onyo pe bedo ber tutwal bot lwak ma lubowa. Wan wanongo ripot ni ma gwoko nyo cok i karama gi-ni onongo en tim moni me yak ocakke ki ka kenyo ci ka onongo iromo konyowa wek iyab wiwa pien an bene atito abama abama pien ingeyo lok akwanga ca mukene nongo pe bedo leng tutwal. Apwoyo. Apwoyo matek omera, apwoyo lwak ma gitye ka neno lakwed TV cawa ni. Apwoyo. Omera kit ma iwinyo awaco kwede an nyinga Samuel. kilwongo ni Omwony Thomas Ocang ma tye omera kikome me ot acel. Yes, en tye omera kikome me ot acel dok bene tye won kom acel i cel ma kilwongo ni Wang Omuka ma tye i Kalongo Town Council. Lwak lok kit ma to pa ominwa ocakke kwede obedo ki nino dwe aryo. I kare ma lupaco pa ladit mo ma gin lutim aranya guneke ki i Kalongo ki Muduko, gukelo ajwaka mo ni wek kor obin otem kwedgi tyen to pa wongi. Ma ajwaka-ni obino Kalongo, ci kilwongo dano ma gicok ka ma peko eno otimme iye-ni. Ma dano gubino mapol, ci oloko ki dano wa ni, Wan wabino ka yenyo kor to pa wonwa Mzee Joseph ma kicelo ki muduko. Dong ka in ingeyo ni gwok itye ki cing mo iye, nyo gwok itye ki ngec mo iye, ci kat ki ka maleng wek jok ma dong pe omak komi. Ci i kare ma lok meno otimme, dano owaco ni, A wan ngat mo i kinwa kany ma wangeyo ni miyo tyen to eni peke. Ci dong guwaco ni ka kumeno, dano ducu ma tye keni-ni, ka gwok gin gukwanyo gwok jami ka muzee mo bene i kare ma muzee oto, ci gwok bene ikati ka maleng, nyo gwok igudo kom muzee, ikonyo gwok me tingo me cwalo i ot. Wan wamito ni tic ma wan watimo-ni pe obimake pien tye ka yenyo gin ma mito pwoyo nino pa muzee. Ci dong gulwongo dano, gin dong gucako tic me ki i ot. Gilwongo dano acel acel, in icito i ode, ilwoko cingi, ilamo dogi, gimiyi yat mo in ka inyamo, ka ikato dugo woko. Ka itye ka dugo woko bene, ilwoko cingi. Ci dano ma gutimo gin obedo dano mapol, i kingi tye en omera en ma dong kwone otum. Ci dong, i kare ma dong tic ca onongo otum, gin guwaco ni lunek eni gin ginongo ni tye ka maboco. Ento gin gubiyok ka longo pede ni ngo lwak pa Muzee gubibino donyo iye. Lwak dong obedo ki miti ni ka jok gitwero konyogi wek ginongo jo ma guneko Muzee ki iye gitwero bedo ber. Lwak dong opong pien guwaco ni, Wek ot pa Muzee en ka ma peko otimme iye-ni obed twolo, lunek gubibino donyo iye. Ci lwak opong me kuro gin neno mar ki nino dwe aryo wa piny oru. Nino dwe aryo me dwe me apar aryo. Me dwe me acel eno ni. Me dwe me acel en lawo maca ni. Lawo maca ni. Lwak obedo wa piny oru pien gin nongo timme ki nino dwe aryo. Ci guwaco dong ki wek ot pa Miguel obed twolo oneko gibino donyo wa iye ento pud gitye ka mabor lwak okor. Ci dong Ma lwak dong gubedo pe wa piny oru, gin mo mutimme peke, lanek mo mubino bene peke. Ento ominwa ni, i kare ma dong en obedo kunnu, oa odoko i paco ma ka mege. Ci dong ki paco ma ka mege, min ode tito ni ocako timme pe wek ngat ma wiye mito balle. Loko lok ma pe tye connected. Ento pe lwongo nying mege bene pe lwongo nying kwo, ento loko gin ma pe tye connected. Ci wan wa ni pe ma kicwalo cim an awec kilwong bishop obin kuleg i kome. Ci kilwongo bishop ki nino aryo ento bishop obino olego ka wa piny oru aloka loka mo obedo peke. Kudiko dong ma romo cawa aryo en lupaco pa Joseph kacel ki police me Kalongo police station gubino gang kor minwa ni Gubino gutingo en, gicwalo en i polic. Ma gicwalo en i polic, gin waco ni, Ajok acan tye ka lere i kin gin ni wun wucit i gang ma kit-ti, wunongo ngat muruko bongo ma kit-ti kit-ti wukwany wukel en dok tye ki ngec i coka maber. Ci dong gupiking omera-ni gucwalo i polic. Ma an ao kunnu, anongo kimako dano adek. Dano adek ma kicwalogi kome tye en omera macalo won kom acel ka ma peko otimme iye, ki askari ma nongo gwoko gang pa muzee ni con ki jali. Nongo en tye kunnu ki awobi acel jirani pa muzee. Ci inge omera ki lwak ma gitye ka neno lakwec TV i cawa-ni, jo adek kelo obedo jo ma lwak nongo otenyogi ni gin gugwok jami ka muzee ca ma dong kicelo muzee ni pe dong kitwero weko otte twolo pien cako ot piny. Kakare. Ci gin gubedo kenyo nino adek-ki weng. Nino adek-ki weng wan dong onongo gitye i polic. Dong jo pa gang pa Muzee gicako kubbe ki ajwaka. Kit ajo-ni pe gitye ka loko lok ma tye connected. Awobe aryo-ni an onongo giningo aninga. Pe giloko gin mo, bedo wai te leb gutwene. Gin gucako waco ni, Gin ajwaka-ni tye ka mito ciling alip miya acel ka wek ojak te leb jone gulok gin mo bot lwak. Omera, an akwanyo cente alip 500 ca abicel gin acwalo ka ajwaka-ni. Wek ejak te leb omera, wek wan owiny lok ma en biwacone bot lwak. Wan dong wabedo ni wakuro ka ajwaka twero yabo te lebe. Owaco ni tye ka yenyo dyel, wan wabedo ka kuro that process. Jo aryo mukene ni cente gin pe gumiyo cente obedo peke. Awobi acel onongo centene me ca 11 me yabo bed te lebe. Ento kine kenyo gin macalo lupaco pa Muzee gin gia ka ma kilwongo ni Lira Kato ki mere i Agago District gwoko kany ento dok bor ni tye. En guwaco ni gin pe ginongo kec tye ka nekogi. An awaco ni peke, an abiyenyo cente ma romo gi acama amiyo ki gin. Akwanyo ciling 500,000 amiyo ki lupaco pa Muzee wek gunong ki gi acama. Kakare. Pien gin gungolo ni, Kit ma dong kwede ca kigwoko tweyo i leb lutino-ni, lutino-nu myero bene gucul expenses ma gin gitiyo kwede me kelo ajwaka ki ka ma gikwanyo ki iye nio kwede wa ka dongo kany. An bene awaco ni pe, auto gin ongolo i omera ma dong oto-ni 5,000,000. Awobe aryo mukene bene gingolo milion aboro aboro. An bene apenyogi gutimo wek giti boti. Guwacca ni, Myero wan watye ki yen me pok keto cinge i ot pa Mubed. Ento wabyeko ni kere me neno pien jo mugwoko jami-ni gwok cinge ocer obanyogi ka Mubed mo. An awacci pe balo kom 5,000,000 ki teko mera oloko moko tam ni en ekwanyo gin mo wang ki cunge macalo paco. Ento wun pe wugamo ni 500,000 cen wek wun wunong ki biacara. Kakare. Awobi ni nen gilwongo ni Oler wod Lira Taun dano myero. En pe okwanyo cente wa 50 ci bene ki dukan madit ma orwatte ka nongo kany. Lupaco dong obino gubedo ka lego i wiye. So, oto oko omera kine ka ca 11 me otyeno. Omera ni an aneno calo condition ne tye ka lokke. Bedo wacci ngat ma niang iye tye ka kwot akwota. Ci an acito bote aloko, awacci omera inge awacci an ange. Awacci iromo lok i wai nongo anongo gubu naka i koma. Ee, ci dong owaco ni ka awek en eywe. Ci bene aweko en oye. Dong tunu cawa 12, lupaco pa lato pa Muzee ma gin gukelo ajwaka-ni gidonyo i ot bot polic. Giloko ki polic kenyo ka gutyeko loke gikato woko. An bene aleyo korgi bot OC Police Station ka nongo. Aweyo madam OC, an amito niang case mo mono tye ma kicoyo i kom lutino ma kikelogi kany-ni? Wa i case mo i kom jo-ni peke. Ci dong an alega wek gitwero mina omera ni acit acwal i ot yat pien pe tye ka winyo maber. Ci owacina ni, Gin atamo ni omyero obut i cel wek ogiko pe twero loko gin mo. Myero ico te lebe pien i public inquiry i kom to pa maber. Giwaco bene ni ajwaka-ni bene owaco ni jo aryo-ni ma gin ocwalo cente me yabo cedegi-ni gin gudong i cel, ento wod dano ma pe omiyowa cente 50-ni wek okak coko ki kome pe kigwoke. Ci wod dano-ni bene a kato oo, labongo lok woto bene ki tyene, loko bene ki lubange cito. An pe alego OC, aweyo nanga aye OC, omera ni pe tye ka winyo maber wek wan ocit kwede. Owaco ni pe, omera pe bedo maber. Alwongo bene famili ka maber, acugi. Owacca ni pe, ajwako tyeko tic doko, omera ni pe bedo maber pi kare bur gin mo matino pe, ite dok malo. An dong abanyo nanga cim amiyo bot OC me police kalongo. Wan dong obare wabino paco. Ngat latin ki mego madit ma mamawa ocako dong lok gudok i paco kit ma myero kicik ki lokki kwede. Ci bene dong wabuto piny ok ca abicel ki dakika 10. OC gono cim ni omero ba bwot otuko ki cel. An bene awaco ngo mutimme ni dong kwone pe kede aringo cawa eno ni. Nongo dong kwone dong peke. Ci dong gugiko wan onongo jo madongo me district obedo tye, RDC obedo tye, DPC obedo tye, ki wot ka ma bedo obedo tye, ki jo mukene wa RDC macon macek Ladit William bene obedo tye i kinwa. Wan waloko ci wanongo ni peke myero kidwong lupaco pa muzee ma gin gukelo ajwaka-ni gin gubino bed piny ki kaka ma ka megwa ma kinwomo keny. Ci dong lacur lupaco pa muzee ma obedo i kacokke-ni odok owacci en bicito ka lwongo jo ma ganggi wek gubin gibed piny. Ci ladit wan okuro jo-ni wapinyo cilo jo-ni pe gubino wek kinywak lok. Yes, ci dong wan watingo lyel wacwalo i ot muta. Wan wacwalo lyel i ot yat Kalongo, Doctor Mbuze Memorial Hospital ma tye i Kalongo. Gitimo, daktari gutimo ki kwer ma ka megi. Ma aloko ni atye ki report i cinga kany, giwaco ni gin mo ma gin inongo marac ma okelo to i kom latin-ni peke. Gin inongo remo manok keken aye opoto i ume, ento kome mukene-ni weng tye maber. Ento kadi ka bed kumeno, macin ma romo pimo pim mukene peke botgi i kalongo kany. Dong gin gikwanyo campul me jami ma tye i iye, gitye ka cwalone i pim mukene i Kampala. Kakare. Me niang ka gwok ocako kwir nyo gwok yat ma kimino ca obedo kwir. Meno aye ngo ma otimme omera ki lwak ma gitye ka neno lakwec TV i cawa-ni. Ber tutwal. Dong ka awacca peny kong, ajwaka li eni-ni ajwaka ma kigamo ki kwene? Omera ajwaka-ni pe angeyo ka ma kigamo ki iye. Lapeny eni bene wan openyo ci kiwaco ni pe kiwaci ci pe kiwacowa bene. Wan pe wangeyo ka ma ajwaka-ni oa ki iye. Ci man kombeddi eni bene gin wa ma tin ma dong wun wutye i wi lyel wutye i yik-ki pud kubbe mo ma tye ma gin gua gwoko nyo dong kadi cim ma mua kong me waco ni ojone wan dong wubinen gwok i nino ma kama eni nyo gwok wan waromo bino i nino ma kama eni pud kubbe mo obedo pe? Apwoyo omera. Omera lawor ceng angwen A acito ka rwatte ki ladit wot ma tye i lyeto ka to, ka ma gukaka ka dyang a ki iye ki ma gukelo ajwaka-ni. An acito bot ladit wot, ci ladit wot ogoro cim bene ma an atye bot ladit won gang ca-ni ka ma gukelo ajwaka-ni. Ci wamoko ki gin ni wan lukaka aryo-ni wabibedo piny ki nino dwe 14, man ceng abicel ma niang, me niang Kit ma dok kene watwero cobone kwede macalo paco, macalo Acholi. Kakare. Ee, lok tye, kadi ka bed lawor awinyo lok me cim gire anongo gitye ka waco ni gin ber ma gitye ka yenyo kor to pa latin-gi. Dong ka ngat mo bene oto myero dano pe okenyi, ento agamo wa i pe man lok pa lutino ma litino wan gubedo piny ka i nino 14 ka wan moko ngo ma myero kitim macalo kaki aryo. Ci gwoko nyo pe tye ka kelo tension marac tutwal tele i kin kaka aryo-ni eni-ni? Omera, cwiny ma nongo obedo tye nongo obedo cwiny me gero marac. Ento kadi ka bed kumeno omera, an ma aloko ni bene nongo atye latela pa lwak. Aketo lutwa macalo kaka piny ci awaco ni pe, kadi ka bed cwinywa tye ka wang, ento pe wakwanyo cik waketo i cingwa. Kong dong wakur process kit ma dong Rwod ocako ni pien lawor a wot ki wa ka ma Rwot ma loyo ka to ni ocoyo. Ci an dok kit ma Rwodi dong gucako nyuto gen ni gitwero cobo lok eno wek ko dong Rwodi gin gucire wan dong ko wakwanyo niang watin waketo i ngom ki gin. Yes. Jo mukene aryo mukene ma onongo bene awinyo ni kong gubedo bene marac gwoki en ki jami eni gin dong gubedo gitye ka winye nining? Ki dong guloyo bene nining ka gwoko nyo itye ki kit ngec mo? Omera me waco kit ma guloyo kwede dong pe atwero wacone, pe angeyo ngo ma gin gutimo. Ento gin ma an angeyo wa i cawa-ni aye ni jo aryo-ni gitye ma komgi yot. An aloko ki ngat acel lawor otyeno, obino owacca ni tye kitwero bedo kwedwa i lega kany, ento myero kong ciwa lira. Ci owacci ni en tye ka winyo maber, ento kadi bed kumeno ni nongo dwane moni aye pien yat ma en onyamo-ni yat-ti obedo kec ki bote. Ento awobi Tye ma kome yot bene cawa ni Okay. Dano ca ma en owoto ni ngwete ngwet ci oa ki i cell ma olee ca onongo oculo cente mo keken nyo nga gini lokke dong kono ocito mere ka meno? Me lok mo pe pien cel mo ma kiyabo i komgi nongo peke. Ci bene ki kumeno nongo pe tye cik mo ma nongo gengo ni myero gubed i polic. Ci lok mo bene pe i kome nino bene obibongo kare woko. Okay. Yes. Ya, pien ni ingeyo ca mukene um, e, okay, polic kono pien ni angeyo ni kubidi no uh, in pe dong iromo lok tutwal calo uh, lawang lalok pi abili Ento gin kono i kwed ma meggi, calo pien ka to calo cele ki muduku ka ma eni nongo pol kare kwed ma ka ma eni polic en aye timo. Ci i gin kono macalo gin polic gin ripot gi kwed ma meggi kono tye ka wot i ngo ka ce nongo gin giwaco pien lok me muduku ka ma eni lok me security ma onongo polic en aye neno. Ma onongo ka i kom lok onongo pe dok onongo gin gidwone tutwal i lok pa ajwaka nyo gwok pa ngat. Apwoyo, apwoyo mera. Ma lubbe ki lek ma otimme ka nongo nino 23 me dwe me 11 mera, police gumako dano ma romo 13 gitye kobedo i can pa tongo mukene tye bene wa bulu ma gitye macalo suspect i kin jo ma guneko maber. So police gitye ka timo kikwedagi kadi ka bed kumeno gin bene owaco ni cik bene oye me timo private investigation kit ma lupaco dong gutimo ni ento ma dong okelo dong to police dong gukwanyo cik dong guketo cinggi. Yes, police tye ka timo kikwedagi gang. An apwoyo matek tutwal. Angeyo ni wan ki pud wabiloko tutwalle mitina tye me niang adwogi me lok ma obilokke ki ceng abicel-li wek ka twere olo to walego bene ni pe dok obed gin mo ma nongo kelo tele tutwal i kin kaka aryo-ni ma gwok koni dok kwanyo kwo pa dano mukene pien ingeyo ca mukene lok mogo ka ce inen kiyeko dano ma nongo pe gikwir ki lok tutwal calo lok moni ma in iwaco ni in icayo acaya pien ni lok ma nongo pe oa ki i dog ludito enoni calo lakol lok moni ni gin gitye ka yenyo to kor to pa wongi ci dong ka i process ngat mo dong oto pe omyero kinen marac atamo ni lok eni lok me peer ma nongo pe romo bedo ber tutwal ma ka ce inen jo mukene guwinyo giromo tic kwede marac tutwal. Ci alego mere ni otum maber kun ka man ni nongo ange ni oluto myero an aniang ki boti kit ma nongo lokke eni obiwoto kwede i ceng abicel. Yub kor kombeddi me lyel tye ka wot nining? Cawa ni dong watye i lega dong, lega dong tye ka cito ka tum. Ka lega otum aneno dano madwong ki kany. Waneno won kom abic gitye, ladit RCC bene aneno tye, LCPC bene aneno tye ki police mapol gitye. Pien wan bene macalo lupaco watye bene ki lok ki police me weko latin wa to i cell ma nongo case pe i kome. And wapenyogi ni guminiwa ki gin gujemo pien wa kit ma gukwanyo kwede ki gang wan pe waniang. Ci bene watye ki lok i komgi. Ci atamo ni obedo bene ka watyeko yub me lega, wabibedo kwedgi piny me neno kit me tyekone i yo maber. Ee, co lega tye ka wot maber. Atamo ni ki ceng bar ca wabirwatte ki jo me Human Rights pien waloko kwedgi dong lawor. Yes, wamito gukonywa bene ki lok ma dok tung ka nen ni ye lacen wato botgi onongo gin pe ki twero me gwokone. Kakare. Lato-ni kono otenyo ngeye nining? Otenyo lutino kacel ki. Lato otenyo lutino ma mon aryo, otenyo kong mon aryo ki lutino abongwen. Lutino abongwen ki awobe abiro ki anyira aryo. Lit tutwal gin mutimme. Ki dong minne madit ma nongo en tye ka gwokone pien en bene onongo obedo lacat wil. Obedo lacat wil, obedo bene won kom pa NRM me town parish i Kalong town council. Lit tutwal gin mutimo omera. Wan calo i Lakwed TV ka eni walego wun wubed ki tekcwiny pien kare eni nongo kare ma pe yot tutwal. Ki dong bene Lubanga nongo myero ocung kidi kare ducu wek nongo tam ma in imoko obed tam ma nongo tye ma kikiyo maleng. An apwoyo matek tutwal. Wan pud wabikubbe. Apwoyo matek, apwoyo matek, apwoyo lwak ducu ma gibedo ka neno ka winyo lok ma miyo gin Lakwed TV. Apwoyo matek. Wapwoyo tutwal. Lubanga obed kedwu. Apwoyo. Lucwa, man lok malit tutwal. Ange ni wuwinyo ducu kore ki kore. Aneno, wuneno ka onongo awaco botwu ni pe wuwek abam lok abama, wuwek okatti ki kit ma ocaki kwede. ki bot dano ma nongo tye ki tere kunu wek nongo ka tito lokke nongo tito maleng pe dok kit ma mega nongo ma nongo ca okene gwoko nyo etye ka kobo akoba ni ci en otito botwa lok maleng atamo ni kombeddi lutuwa ci ca mukene ka ma pud peya wamwomme gwoko nyo me cito ka timo gin moni myero kong wangiyu tutwal. Pien ni ka ce wacito ka kelo jami mukene ma gwok koni doki medo to ameda doki ci nongo pe dong romo bedo gin maber tutwal. An atamo ni pud pe aromo kati gwoko nyo ki ngol mo tutwal but amito ami tam botwu ni ka ce inen gwok nino ma lacen jami mogo ka ma eni otimme watimo ber kong walene wunu ki tam i kinwa wek pe wadony wunu i jami mukene ma gwok kelo mone marac dok tutwal pien anyimmi bene ingeyo ca mukene dano bene pud en kiwaco ni rwatte got aye bedo mere kakare ka kenyo ci an apwoyowu matek gwoko nyo peya imaro vidio ma megwa ki nino ma tye ni timbe cing moni ma tye ka ma eni-ni ka imar vidio man wek nongo omi bene miti me timo jami nyo kelo ngec manyen botwu nino ducu ka ce inen gin mo tye. Myero akwany bene kare eni-ni dong me lego Lubanga wek oket tipo pa jo ma nongo gurwenyo kwogi tutwalle i can me gudi ma otimme ki i bac ma kilwongo ni Roblin. An alego ni Lubanga omyero oket tipogi i kabedo me kuc. An apwoyo matek, man Lakwed TV, an ladit Ben, wao i agikki ki nino matin-ni dong awacci kadi ka gine lit pud wabimedde ki kelo botwu program mukene ma nongo tye i Lakwed TV kakany botwa. An apwoyo matek paka nakanaka wa i nino ma lacen. An apwoyo matek adada.